Ini penting saya utarakan karena sekali dikatakan haid itu hukumnya banyak sekali. Satu, dia nggak boleh sholat. Dua, nggak boleh puasa. Tiga, nak terus ora oleh keloni. Ini kan jadi dikatakan haid ini kan efek hukumnya ini banyak. Sekali kamu salah hukum mengatakan semuanya haid, berarti cawe itu istikhadah selawase ra sholat, wong selawase ngetokno. Itu kan ajaran sesat. Mana ada orang nggak sholat selawase mau perkara mengeluarkan haid, kiai ini geblek darah nih haid. Mulane akeh wong ora daftar dadi wong alim ya karena ruwet. Daftar kiai itu masih gampang, bebo khusuk, tahlilan khusuk kiai. Tapi nak daftar ulama itu berat kan. Wong ngetes itu sampai takok sing bulet, kadang ngetes. Nak takok bodoh kok akali kenal, nak takoke setengah alim. Mau apa nyolu cara Jawa. Lan cukupan gedeng ulama, saat ulama itu wong do bingung, cukup bingung-bingung. Yang kalau nak takoki Gus ulama kok kiai mulya diajane mulya ulama. Tapi aku tetap nyucup kiai. Mergo manfaat kiai betah tahlilan betah. Wiridan betah, ngimami traweh betah. Kiai ulama ra betah, ora ulama ra. Parah ulama. Kena ben salat di Basali cek bae Lukman Basali cuk sepo nak salat iki. Go mobil Serena. Golek masjid sing pun badhe komat. Golek masjid pun badhe komat. Itu tengguri gelar saja. Tadi mau mikirin mobil. Imam salam itu semoga mobil malah kotor. Dulu saya itu janggal. Mbah Mun riyen nggih wonten nak tindak sama santri. Itu nak tindak kok cek khutbah terus no. Ora sampai napa? Apa menjelang napa? Salat terus wudu, madun terus salat. Dulu saya itu janggal. Kenapa sih ulama-ulama begitu? Meskipun saya melakukan itu ya, tapi kan kalau saya melakukan kan karena beling memang saya itu. Ya beling nah, kalau sholat sering di belakang. Ternyata itu memang sunat cara kula. Bagi ulama yang karismatik itu sunat. Kalau nu de konco tenan, kalau konco akrab. Nilai Lukman nggih kenal konco kula akrab. Mun dadi kiai. Teng Gondan niku 4 kilo dari dalamnya Mbah Mun Gondan. Pas khutbah, Mbah Mun ra awal. Ning sofa awal. Runtusan berloro. Coba bayang. Kiaimu kan sing roh goblokmu, roh naifmu, roh nakalmu. Saiki kowe munggah-munggah mut bayi. Gak runtusan. Iku berjumatan. Kok tak boleh Gus bangun Jumatan iki aku kelaran. Iso bayangno mut bayi bangun Mbak Arwani. Semenjak itu kiai ngerti ternyata kedatangannya di awal itu masalah bagi khotib. Mbok piye ra jadian rembukan sing ngene enak Jumatan go buri. Iku mergo ngenakno napa? Khotib, dene khotib PP mlepuk macam-macam iku kok. Aman, bebas ya bebas. Aku terus ra yo. Wis so bayangno. Mungkin nak Mustafa ngerti aku jawani apa padha nome, malah tuwa dekne umure. Tapi ini Mbah Mun sepopo karismatik. Terus gue ngisor, terus khotib kan mau enek bareng. Khotib ora sekedar ngomong mudah bareng. Oh, runtusan Kang. Gak setruk wis apik. Terus aku, oh nak ngono sirine, makanya kejut. Lah ya ini cerita. Terus ada kejadian basal seperti itu, bangun terus ke istihad, kesunatan Jumatan go guri. Anut basal yo ora iso maksudnya iki cerita. Paham ya? Iso enggak kamu istimbat terus nyimpulkan demikian? Enggak bisa. Mulane kiai-kiai alim sing Qur'ane lanya jarang nek ana semaan berita teko. Lha iku ora teko ora lanya apa meneh teko. Malah runtuh. Malah batini di akhiri wal asri malah. Ora falahum ajrum wa mamnun tapi apa? Fatawasul hakim. Nah, kalau di era bahasa hal saja ada istihad yang kita sadar qiyas ma'al farik. Di era Mbah Mun ya begitu. Apalagi zaman Kanjeng Nabi itu ada potensi kita mengkiaskan dengan Nabi itu ada qiyas ma'al farik. Ada pemisah karena Nabi ini spesial. Sehingga kita secara hukum itu mengatakan kesunatan sholat yang sofa awal ya sudah seperti itu. Tapi wong alim-alim kok sok guri ben iku urusane wong alim ki aja melok. Wong kula ora piyambak Abe Gus Koyu alim-alim wong kelas iki man. Matan nggo guri awal pager. Ker salam ya terus. Kudur. Aku dhisik janggal. Bareng wis ngalim terus gak janggal kan padha ngalimi akhirnya ngerti. Engko kula nate disowani khotib. Khotib dengan kula nate ana siswan. Gus Mampun tenan Gus, kula niku khotbah kan.
Sebenarnya Gus kok ngutbah jenengan. Jare sapa ngutbah? Aku ora tahu kok aku. Oleh muni piye, Mas? Nggih matur nuwun. Yakin. Nggih matur nuwun ngoten lho. Wes ke sing pede yakin ra tahu. Sementing aja suwi iku sik sementing aja. Masih ora paham lah nak suwi temangkel lah. Ya Gus mboten. Nah kalau antar kita saja butuh istihad untuk memahami perilaku, apalagi ini kanjeng Nabi itu tidak punya nafsu. Semua yang dikatakan dari wahyu. Nabi ngelola perempuan masih ngetikan saya ditakdir dicintakan sama perempuan. Coba perempuan kena sentuhan Nabi itu jadi apa? Coba jadi solihah, jadi muslimah, jadi dokumenter hadis. Nabi itu mencintai Aisyah, anak kecil. Cara kene saiki kena HAM, kena sembrinya Kak Seto. Nabi enggak saya puji. Nabi mendesain Aisyah karena cerdas. Coba sekarang semua utang jasa sama siapa coba? Aisyah. Coba kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, siapa yang mendokumentasi hadis tentang perempuan? Terus kowe ape ngiyasno Nabi cacilik niru Nabi Aisyah. Cacilik setruk kuwi yo. Bocah kok ngono. Paham nggak maksud? Kamu boleh berdalih aku ngapain cacilik niru Nabi zaman nikahi Aisyah. Oke, mungkin secara halal nggak masalah, secara halal dinikahi ora demenan. Tapi nak muni seneng Nabi niru Nabi, coba hikmahnya Nabi dapat Aisyah. Berapa riwayat kita dapatkan dari Sayyidah Aisyah? Karena memang Nabi mau nikahi Aisyah itu Jibril datang membawa satu kacu yuk, apa itu? Sapu tangan itu mati itu buka. Wah, saat dibuka isinya itu Aisyah. Hadi zaujatuki. Ini perempuan istri kamu kata Allah. Terus kata anak Nabi, kalau Allah yang menghendaki pasti itu terjadi. Hasil ya ditakdir Aisyah itu jadi istrinya. Dan kita terima kasih sekali sama Ummul Mukminin Sayyidah siapa? Misalnya begini, jumlah air yang kita pakai mandi berapa? Jumlah mustakmal itu kayak apa? Makanya sehingga ahli hadis itu debat dengan fikih. Rata-rata kita ngikuti ahli hadis karena mustakmal di fikih terlalu ekstrim ya Misbah. Misalnya mustakmal di fikih, Ki Misbah wudu misalnya, dengerin ya, Ki Misbah wudu. Cipratan dari wajahnya Ki Misbah kena tangan yang sudah tak nyawuk banyu. Kok cipratannya banyak? Ini kudiro mukhalifan karena mustakmal. Sehingga ini harus dibuang karena apa? Kena mustakmal. Yang kalau banyak dikira-kirakan sudah apa? Taghayyur. Tapi kata Aisyah, zaman ada orang yang seperti itu berpendapat, kata Aisyah, kata siapa itu tidak apa-apa. Kita mandi dengan Nabi, wanah junubun, kita dua-duanya junub. Yatana wabu ahaduna, tangan kita saling bergantian dengan Nabi di wadah yang satu. Dan itu semua orang pasti yakin, takoturnya air mustakmal pasti jatuh lagi ke wadah tadi. Apa ke wadah tadi. Ya sudah, akhirnya kita tahu caranya mandi junub. Terus ada Maimunah itu garwane Nabi tapi ya serotes. Oh ya sahabat ya ono sing takok ngene Mas. Ya Ummul Mukminin. Kula niku ndek bojo ae. Niku nak ngambung bojo iku batal apa poso ta. Jadi iki rengokno. Jare udah yo lucu. Aja takok aku, mari Nabi aku pas poso ora tau ngambung, takok Aisyah. Mergo sing potensi diambung pas poso Aisyah mergo ayu. Ya ini cerita. Mbok Maimunah apa sapa pokoknya yang jenis gak diambung. Walhasil jika cerita ya akhirnya tak kok Sayyidah Aisyah ya Ummul Mukminin inna wa la yastahi minal haq. Allah itu kan tidak malu ngendikan barang apa? Apa orang ngambung istrinya itu membatalkan puasa? Ya tapi qobalani Rasulullah bahwa soem biasa Nabi pas poso ngambung aku, tapi Nabi ya tetap poso. Itu artinya kan coba kalau enggak ada Aisyah, ya beta kok sopo? Berapa ilmu yang kita dapatkan hanya, saya ulangi, hanya jalur. Kadang istri Nabi yang lainnya tidak tahu. Termasuk sholat. Aisyah tuh detail kalau ngendikan. Kuntu ufarriku mani yamin saubi Rasulillah wa shallafihi. Nabi itu kalau habis junub, terus ada mani yang tercecer di sarungnya. Itu nggak perlu dibasuh, cukup ufar itu tak keroh. Terus Nabi sholat dengan baju itu. Sehingga terjadilah istilahnya Imam Syafi'i al-mani napa? Tohir. Itu semua riwayat dari siapa? Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan, dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum. Itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pintar.
Kadang kan ono to Mas Abu, bojo wis ra bakat pinter. Tapi misale bojone sing ning kene kabeh, iku kan wis ra bakat pinter. Nggih wae sing lanang iku empuk ora tau di dhuwit pokoke riwayat itu seputar dhuwit. Jadi mbok bojoku iku boleh rapi. Aku nganti saiki ora tau jenenge dhuwit akeh. Ora terus. Gak tau riwayat tahajud kek takon ae gak gelem. Bojo kok elek ngono. Mulane aku gare bojo zaman akhir cek ya apa ya. Ngenang bojone mu urusan sitok. Bojomu ngono ora, Gus? Aja rasani ngarepe ngake haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayate ngono. Aku tahu seneng wis pindah Gus, 2 tahun seneng untuk warisan badan iku melarat malih. Aku bolak-balik suwani wong wedok. Cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duwe. Cuma kadang dibahas ana halus muni rezeki, tapi maksudnya yo muni rezeki wis bahasa kamuflase niku. Artinya yo Nah Aisyah boten nggih, Pak. Aisyah itu ditanya, nak poso sunat itu oleh batal atau ora? Sehingga tabiin kayak Masruq kayak siapa itu. Oh, kalau sama Aisyah hormatnya yang tanya ya lanang kadang jenenge Masruq. Rasulullah itu kalau puasa sunat gimana? Dari Aisyah, ya Rasulullah pernah ngendikan gini, siyamul mutatawi amirun nafsi. Ya orang puasa sunat itu terserah dia, kalau baik ya diteruskan, kalau enggak ya enggak. Apa namanya puasa sunat. Terus takok sing sahabat tabiin tadi, mosok ngoten ya umal mukminin iya. Nabi ku tahu, esuk-esuk takok aku. Ya Aisyah ain dagi seun, kowe duwe sarapan sak cara Jawa. Mboten. Yo Nabi enteng saja idzan asumu kalau gitu ya saya puasa. Sehingga ini menjadi mazhab bagi Imam Syafi'i yang wajib tapi itu niat tuh poso fardu. Tapi kalau poso sunat, kamu ndak wajib nginepno niat asal lurung sarapan loh. Jadi misalnya gini, jam 8 siang kamu terbersit puasa boleh, asal bar subuh urung sarapan atau ngopi, bar ngopi ora oleh sembrono. Itu kita tahu itu bahwa puasa sunat tidak harus nginepkan dari siapa coba? Terus kalau yang membatalkan ya umal mukminin, dalilnya apa? Waliane yo tahu, Nabi ku niat poso. Bareng ngono ana seorang Ansor menghadiahkan saya bubur sari. Terus muni kot dimini. Maksudnya wis endi tak pangan. Intinya terus membatalkan. Jadi aku roh Nabi poso sido yo tak bolak-balik. Ras sido yo tahu bolak-balik. Terus lama ngarang nak poso sunat oleh terus oleh ras. Dari siapa coba? Dari Aisyah. Kowe iku bojo tenan kan iku donya akhir. Lah senenge Nabi nang wedok koyo kowe iku. Terus kowe maca hadis iki, Nabi yo seneng. Bocah kok gobloke ngono. Iku masalah iku beda. Paham ya? Kulo nu termasuk dua pikir rodok bejo. Kulo nu sering nggih disowani tiyang mau takok ngene, ya rodok kurang ajar ning takok, rodok kanca kulo dadi wani kurang ajar kok. Gus, kok saged iki bojone jenengan ngaji mbek jenengan, nggih mbek jenengan kok. Lah bojoku ora bojomu aku yo mrene. Dene iku wis pengalaman, kiai diwae iku mesti dadi goblok ku mergo bojone. Kulo ambek Pak Hasyim Muzadi di antara pidato sing kulo kenang mesti to. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Godene di kanca kiai iso maca Fathul Wahhab, maca Fathul Muin. Gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawe. Akhirnya dadi wong goblok nganti mati. Bager mulang takut ndak. Kowe nak mulang terus waret. Terus suwen dikonokno iku terus akhirnya gak mulang. Lho kiai alim sing goblok karo bojone akeh lho. Akeh mboten. Hafiz sing rananya mergo bojone ya akeh. Kulo di kanca hafiz sing rananya tak takok lho kulo ager terus. Apa nak terus anak waret. Wah, kulo syukur bojoku ora jenis sing iki. Cara jenis ngono ya tak kobal apa minta. Jadi dari cara Mbak Hasyim Muzadi dosa terbesar perempuan goblokno bojo. Termasuk wong alim-alim. Kudu goblok ku jadi mergoblok. Tapi sampean kulo nu punya cerita lebih ekstrim dibanding itu, tapi kiai ini lulus. Ada yang lulus, ada yang enggak. Kebetulan yang saya kenal itu yang lulus. Ada kiai alim bisa baca Ihya, bisa baca beberapa kitab. Lulus kifat. Jadi tahu santri ini mau 20 30 akhir.
itu pernah tengah-tengah ngaji di depan santri. Cara aku ngaji di depan Mustafa, di depan wong jenggoten yang kayak Mustafa. Jenggoten khusyuk maksudnya. Khusyuk lho Mas. Iku anake sing cilik, mbok umur 3 bulan, Pak. Dibrekno nang ngarepe meja. Ngaji terus. Ora umumnya nak ngamuk kan ngenteni ning omah gitu. Iku boten diparani ning. Ning musala iku diparani. Umumnya bojo ngono lah nak ngamuk kan ngenteni. Iku ora diparani, anak dibrekno. Iya. Mulane bojomu sing saiki wis apik. Maju lah. Oh, bojo ngeri tenan.